Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, naimbangal daw mo, Maray. Naa, alas 12 ititengga ti aldaw ag suy-suyab ka. Ay, baka turturo nga raw. Napuyata nak idirabi ay. Nagpigsa ti pa nag-video kita di ta kaaruba mi idirabi ay. Apa di mo na nga. Nang kumaray, ay talaga anapigsa. Kahit saan ka napuyatan. San mo't? Mayat mo't latta ti turog ka. Naa, may kamanon nga aldaw ngag-video kita. Birthday ka no nga may jay barkada ni Kuaraw. Ay, awan baby ang kaw no adag birthday. Panunutin damot ati maperhuisyo akaaruba da. Makaungot kan samot tan maray. Ay talaga makaungot ak maray. Imbag kumama no napipintas ti bosis da. Ha? Nagsaki mo nga raw itilapayag. Relax laeng, Ah, maray. maminsan pa'y adisturbon dati turog mi kin ni badong ka. Ha? Mapan ko ida ireklamaw kin ni kapitan. Gumatang ka nga rudaw. Tapno saan ka asuyab dito tersinak. Apay, dakes ayatag suyab di tayo. Ah, Ay na, dakos. No, nagdakkel ti pa nagsuyab. Nga uray mo la ipakita ti abot day taagong mau. ah, Imbagal daw mau na natuyang. saan naimbag tal daw ko si kakwaraw? Ay sus, makaungungit kamatay. Barkadam gayam day tag birthday akaaruba may. Wang na natuyang. Nag-birthday kat nagvi-video ki kamay. May kaduan arabi nga street kami nga kakanta. Duamatan nga street arabi ay. Asaan kami anak katurturog kini tatam abadong. Di umay kayo umat ngamin makivideo kay. At dapay kanuin ton rabi ay. Kastati ko na di barkadak. Makalawas ama silibraran ti birthday na. Ah! Makalawas? Kaya't mo asawan. Makalawas kamay asaan ang makaturog itinasaya akin ni Badungkaw. Umay kayo ngamin makikansyawn. Ay sana mabalin data! Naskan ngay sardang mo timang disturbo iti padayo at tao. Ibagam iti data barkadam nga birthday. Kat nagadot ti sagana na. At da ka nga iga daw. Pansay. Ayawan bibiyang kaw no adot isagana na. Ha? Basta isardang yung tagbividyo kay peryaw. Sika lang mati agong ungat akasta. Una, tadyak kaya ti madisturbo ti turong na. Nyanggal kong tubay. Katsan mat nga reklamaw. Oray ni antimbanaang. Nakaragrag tubay no mangmangag na ti pa nagbivideo kami. Jak mamatay. Kano permi ang nagsakit ti lapayag ko no dengdenggang. Angkal! Aw! Mangmangan kayo kaya main. Ay, uwan ko raw. Umay kamatin amangan. Agtugaw kan di taabay ni Uncle Mau. Ay, kung ano agluto pa'y lang ni Antibanang. Apay nga agluto akpay laeng kat nagaduday to'y sidaan nga inteday tabarkadam nga ag-birthday. Ay, mayat day ta barkadam nga ag-birthday. Tainal daw nga mangtad iti sida. Nung naragsak ang kail, at damot karuba nga agungungay. Sino day ta kaaruba? Posible may. No, at dapay lag reklamaw. Ninanatuyang nga, permiti unget na itay nagsabat kami. Agreklamo pa'y kanaon. Taapay ang makaungay. Apay, saan da aya mairanranod amay ikan iti sidaan? Kasta siguro Kunak ngarod nga umay damot makividyo kay kinitata ba daw? Ay, umay kakidimanganin ko raw. Di mo panunutin dagita nga agreklamo at tao. Wen. Denggam kit di, jay panagkanta ni Uncle mo inton rabi Kuarog. Maray, nanggag mo jay kinansyon ni Inteng idirabi di ta video kyan. Ay, napan nag-video kay? Wen, Maray. Ay, sinulo na jay microphone. Ay, isugayam ay medyo nagtuleng ak. Ha? Nagtuleng ka? Kunam?
Natitilingak sa ije pa nagkansyon ni Kapitan. Medyo silang kaut. Nauyaw ka met, marikwanan. Ngem, mayat. Uray man pa'y kay di rinabing agkansyon ni Kapitan. Ay, kunak man. Basta adda umay da ipadigo asidaan, no problem. Kayat mo asawan. Ik-ikanda ka iti sidaan. Ay na, pansit pa'y amaray. Mayat titimpla di pansit. Ado pa'y ti karnina. Ken, jay salad da. Ado ti ingredients na, maray. Naramanak amin na gita maray. Amok ti ramanda. Ay, ni Marituyang matday ta sumungad. Marituyang, umay kamutten at ag-istorya tayaw. Wow, tanangag ko, ti pag-istoryaan nyo. Ay, istoryaan mi manday ta kaaruba yaw anag birthday. Day ta barkada ni Kwarog. Hindi nga min kalman, inikanda kami iti nasarangsang alitsyon. Naramanak day tamaray. Adamutin pasurot na apansit kan spaghetti. Uray siyak mo't, inikandamot kat ay na. Na, apay ang nagbanikas kamutan iti sangwanan me, Marituyang. Kan, nay, nagmisuot ka pa'y. Kaya't naasawan ang makaung-ungata. Na, makaungat ka kada kami? Awan basol mikan kamaray. Agis istorya kami laang mo't. Isumulagayam asaan ko amang nga agreklamo kayo di ta kaaruba arin na biing agbidbidyo kay. Taik ikanda kayo gayam itimakan. Katpudno mat, ik-ikanda kami. Alangan mo't nga agreklamo kami pa'y laang. Ay, apay Marituyang, saan da kayo nga ik-ikan? Kat kaaruba da kayo mo't ida amis mo. Saan? Tasan kami agbibisain. Na, Oray pa'y mangted da. Saan mi nga awatan? Kat ituloy mi ti agreklamaw. Tapno isardengdan ti panagvid-video kita. Ay sos, awanan ano kasta timangtad iti sidaan kada kamay. na, kan saanan ang makapagkansyon ni Inteng? Sapay pag-aayat na ti kumansyon. Oh, tatabataw. Masaya ta si katinang ilukat tuwiri daw yaw. Tapay. Umay ko itid da ito ikan ka. Imbagla si dain nyo kininana tuyang. Ay na, kasla na imas Papaitid yung barkadak ng birthday. Hamom ka diti agbasa, kwarab. Amukmat basait. No kasta, basaam da ito'y nakasurat, ito'y ridaw may. Ha? Jak nadlaw da ito yung nakasurat Iso nga road, kit basaam Bawal timangtad itimakan. Nawatam, Saan nyo akayat timay ka ni timakan? nalawag mo't ang nakasurat dita. Ituloy mo, abasahin. Ayunan niya. Dapay gayam tuloy na. Nang runa, bawal timangted iti sidaan. Ha? Bawal timangted iti sidaan? Nalawag mo't ang nabasam dita. Nawatam mo't siguraw. Iso nga, ibagam ka na kita agvi-video okay, nga isardengdan, tamakarang ringay. Kat no makivid-video kiniangkal ka. Iso nga raw, di nagkansyon idirabe ay nga oray lasim makiti ulaw. Unay mo tasim makiti ulo maun, tataba daw. Dahito iti ibagaking kakwarog Saan kami amal-alay iti pasuksaw? Saan mo tapasuksok day tayo? Sidaan day tayo. Ay, iso mo lang nga isaw. Isardeng yon, tagvi-video okay. Tano saan? Agreklamo kami, kinituyan ka. Agpada kayo mat kininana tuyang anasam nga agreklama. Kano saan na denggan ni pare inting tireklamo may? Iyo man may, iti kangatuan a pangukuman. Nasabat mo ni Kwaraw. San mo, apay? Naggapo ka dito'y balay. Tanya ti umay na aramiden dito'y balay. Umay mangmangtay diti sidain. Apay, di na mabasa day ta nakapaskil di taridaw. Impabasa nga raw. Kay, Jak inawat di umay na ititay. Anya lao na iti panagkungkunana ka data. ang badaw, inawat mo lata ko man. Tandaan nam tuyan, asaan tang agbibising. Anya ngay ti sidaan da ita. Ay, awan na. Ay,
Awan, mutin mailibas ko abong at ipapaya kas kada ugot ti kamute. Tanalaylay da mo aminin amulmula. Daytoy ka tinakaro apodot ti panaway, iti makagapaw. Ang saan arason day tatuyang? Tamno awaten ta, ti nyaman nga iti da. Kahit anusan tangarod at agsida iti tangad kan talyaw. Ay wala, saan ta nga agbibisain kung nangarod king ka? Kasaritam day tabarkadam ko raw. Huston ti pa nagbid-video okay. Kat ustumot at talagan. Nakakantak mo tayo. Unang gal, nakakantak to pa yan. Ken manon ngal daw at tuloy-tuloy ti pa nagkankanta. Kani, agreklamo ni pare ba daw ni Marituyang. Talagang isardeng danang gal. Saan mo na masapol nga ibaga dayta? Ko raw, aday bagakan ka. Anya dayta ang gal? Masidig ka dito ya. Aw, ibaga mo nang gal. Ibagam, mangipadigo dalat tayo dito'y balay. Kunaknuan niya ti ibagam, day talaga ayam. Di dalat tayo liplipatan a paramanan to'y numutoy biyang. Apay, masapol nga isikritom nga ibaga dayta ang gal. Mangag ni Antim nga ron. Amumat ni Antim ah. Makapaikawa mo't lang nga rod nga awan mo lang timang mangag nga agbid-video kay tirabe kapitan. Na, apay maikawa kakagawat ka, bawal nga ron ti agbidyo kay tirabi. Ket mayat mo't kit di nga ano san adenggan dagiti silang abuses. Na, kaslam mo ko na asilang tibusis ko na. Apay, saan mo amadlaw, kapitan? Tian niya? Di nagkanta ka, nagtataguob dagiti asaw. Agulay makamamit. Naangaw ka mo ilaunay. Marikwanang. Ay saan nga ang angaw dayjay, kapitan? Ay, madamag ko lang, maray. No, ada pa'y lakadireklamo da marituya ken pari ba daw? Awan metan timang mangagaw, kapitan. Apay ko mga agreklamo da, ket awan metan agbidbidyo kay tirabe Ay, sabagay matkit ya. Anya pa'y lang, ti makunada. Si Mardeng meten anaming pinsan, ti pa nagbid-video kay di takaro ba da? Lunes, nang tayo'y magkakilala. Mare, sa dino ti papanam? Di tabalay da marituyang maray. Mapan ko man anawaon, tanay. Riribukan na tayo matan. Ay, sige man mare. Ay, uray siya, mapanak ko maditabalay da kay. Imbaon nak nga may ni kapitan. Ala, mapan ka nga rudan mare. Kasaritam laang met itinasaya. Tapno saan nga agsakit, tinakam na. Alan, mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Agkan-kansyonak lang, mangre-rebok ko naman. Saan mo't akas tati imbagak, maray? Kunak, nasakit iti lapayag, ti panagkansyon mau. Italaang mat ako mansyonak, tanakabulodak iti video kay lapdandak pay. Ay, kat di mo nga rupigsaan, Kan maysa, ada birthday aya. Apay, masapul ayang nga dag birthday. Damdamagak nga rod, maray. Tano ada ag birthday, ay naskan apadigwan na kami amin nakakaarubam. Siya, ni Kapitan, ni Maribanang, ni Kuwaro. Ay, town! Ah, Nagadu kayon ngay. Wan, pakapsutak taon, tanilaangan badung ko ti makangeg. wala maray. Isulaangan ati rengrengem. Saan na kami nga iramraman? Maray. Anya day ta nakasurat di tari daw yaw. Dayta? Umaw awat kamin iti ipadiguyo amakan ken si daan. Na, pudno ka di day tamaray. Awan kayam si taon. Saan mi akayat iday, ngam sa balitan. Umawawat kamain, uray donasyon, mabalin lata. Kaya't naasawan, amo yon ti makikaruba. Nasayat matukasta. Mala,
kumansyon ka laang, ngam, di mo pigsaan. Kan, amumutan abawal ti agbidyo kini ti barangay, no limabas ti alas 10 iti rabi ay. Wen, amok day ta, maray! Ala, nana toyang, kumansyon ka lata. Ngam laglagi pam, ano lumabas iti alas 10 iti rabi, isardeng mon. Taday ta ti paganurutan di ta barangay. Ala, sigay! Detan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basi. Sound effects, June Red. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.